Кӳршӗ республикӑра чӑваш пикине палӑртрӗҫ. Унта районсемпе хула шайӗнчи илем конкурсӗсенче мала тухнӑ чиперккесем хутшӑнчӗҫ. Хусанти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Тутарстан чӑваш пики конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш пики конкурсне Тутарстанра 2002 ҫултанпа йӗркелесе пыратпӑр. Ахаль кӑна мар, юрласа ташлас тӗллевпе кӑна мар, ҫамрӑксене хамӑр тӑван чӗлхене, культура юратма вӗрентес тӗллевпе. Ҫулсерен нумайрах та нумай пикесем, ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ конкурса, ҫавӑнпа та ку пире савӑнтарать. Малашне те ҫакӑн пек йӑлана тытса пыма шанатпӑр. Чӑваш пики конкурса, паллах, ҫак республикӑра пурӑнакан ытти нумай халӑхсем хушшинче чӑваш чӗлхине упраса хӑварас, хамӑрӑн культурӑна аталантарас, ӑна тивӗҫлӗ шайра кӑтартас, ҫамрӑксене тӑван йӑла-йӗркене юратма вӗрентес, туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Тутарстанри вунӑ районтан килнӗ хӗрсен пултарулӑхне Хусан хулинче тепӗр хут тивӗҫлӗ шайра кӑтартма май пулчӗ. Уява питӗ кӑмӑллӑ, хӗрӗсем сӑпайлӑ, маттур. Мӗнле пӑлханаҫҫӗ вӗсем, ҫапах та уявӗ питӗ вӑйлӑ иртет. Хӗрсем, чӑваш хӗрӗсем, чӑн-чӑн чӑваш хӗрӗсем чӑн чӑвашла юрлаҫҫӗ, чӑн чӑвашла таса та илемлӗ калаҫаҫҫӗ. А тумӗсене пӑхӑр, тумӗсем вӗсем хӑйсен те питӗ нумай-ха. Ҫапах та ӗнтӗ ертсе пыракансем тата та вӑйлатас терӗҫ пуль хӗрсен тумӗсене. Ҫапла пирӗн пурнӑҫ пурнӑҫланчӗ. Уяв чӑннипех те илемлӗ иртет. Ҫапла вара гран-прие илме Аксу районӗнчен килнӗ Марина Васильева тивӗҫлӗ пулчӗ. Тутарстан чӑваш пики титула Ҫӗпрелтен килнӗ Ксения Романова ҫӗнсе илчӗ. Маттур пике Анат Камӑран килнӗ Алена Шафеева, сар пике пулма вара Нурлатри Алена Никитина, интернет пике Алексеевски районтан килнӗ Кристина Игнатьева, куракансем килӗштернӗ пике ята Теччӗ район хӗрӗ Анастасия Кузнецова тивӗҫрӗҫ. Чи мала тухнӑ икӗ пикене ҫитес кӗркунне Шупашкарта Чӑваш нацконгресӗ йӗркелекен Раҫҫей чӑваш пики конкурс кӗтет.